Já, komið sæl. Ég ætla að fara yfir útfærsluna á Project 5 sem heitir Hexadecimal. Hér er lýsingin í Mimi sem segir að þegar að útfæra Python-forrið sem heitir Hexadecimal.py sem gerir notanda kleift að varpa 16 tölu yfir í 20 tölu og öfugt. Og svo var gefið að forriti leyfi notanda slá inn val til að framkvæma vörpununa og þið eigið að nota eða útfæra ákveðin föll sem voru gefin. Það segja decimal to hex string, hex string to decimal og svo eitt fall sem heitir display menu. Og svo var reynda að tala það að þið ættu jafnframt að nota fleiri föll í eitthvað útfærslu ef að tilefni er til. Svo ég gefið að aðalforriti framkvæmir eftirhandi með því að kalla á viðandi föll, það sýnir valmynd með þremur valmöguleikum og það dæmi það hérna fyrir neðan. Leyfi notandur að velja endurtæki á milli valmöguleikana þá gott í slegjarinn X og ef óleyfilegt vali slegjarinn á notandur þá prenta forriti út invalid option og svo býður notandurnum frekar upplýsingar sem tengjast þessu valmöguleikum eftir hvort að slegjarinn D fyrir decimal to hex eða hex fyrir hex string to decimal og svo gefið hérna dæmi hvernig þetta lítur út að svona prentast þetta valmynd d decimal to hex, h hex to decimal og x fyrir exit og svo slæðir notandi inn einhver option í þessu tilviki hérna d og síðan þá að því hann að fara að breyta þá decimal tölu í hex þá slæðir hann inn decimal number og þá skrifast út the hex is sé í þessu tilviki, það því að 12 í decimal er sé í hex. Og þetta er síðan endurtekið aftur og aftur þangur til notandinn slæðirinn x. Og svo er líka gefið upp að því að það nota ákveðin algoritma fyrir að til þess að varpa decimal tölu í hexadecimal sem að var þessi hérna algoritmi, förum kannski yfir það á eftir. Og svo hérna er svona gefið tæmi algoritma líka sem að varpar hex yfir í decimal sem er hér og við förum það yfir það líka kannski á eftir. En ef við byrjum bara hérna í Visual Studio Code þá var gefið hér í upphafi svona starter code sem að inniheldur bara þessa setningar hérna. If name er sama sem strengurinn undirstrik, undirstrik, main, undirstrik, undirstrik þá er kallað á fall sem heitir main og þetta er nýtt, þetta hafið ekki séð áður og tilgangurinn með þessu er sá að keyra eingöngu main fallið hér ef að við erum raunverulega að keyra þetta hexdecimal.py-forrit. Það er nefnilega vill svo til þannig að maður getur importað inn í Python aðra módula eða önnur forrit og þegar maður gerir það þá vill maður ekki keyra forriti sjálft. Maður vill kannski bara importa forritið inn í sína eigin lausn þess að geta kalla á kannski einstök föll þess vegna í lausninni. Þannig að þetta segir bara, ef að ég er raunverulega keyra hexdecimal að það er mitt aðal forrit, þá ætla ég að kalla hérna á mainfallið, annars ekki. Og þetta þýðir þá það að ég þarf að hafa hérna eitthvað main hér, sem við getum í augnablikinu bara sagt að gera ekki neitt, bara gera pass. Nú, eins og við höfum talað áður, þá er mikilvægt að reyna að skrifa niður einhvern svona algoritmi í byrjun þegar maður er að reyna átt að segja á því hvað þarf raunverulega að gera, hvernig maður á að leysa eitthvað verkefni sem er lýst hérna í löngu máli eins og í þessu tilviki, þetta verkefni hexadecimal. Og ég er búinn að skrifa hérna algrím, svona gróflega, sem segir að ég þarf að byrja því að displaya menu og sérst að sína hérna valmynd, sína notandunum valmynd. Ég þarf síðan að fá okkur inntak frá notandanum. Ef að inntakið er D, þá keyri ég einhverja rútinu eða einhver fall sem heitir decimal to hex eða keyri þá virkni að varpa decimal tölu yfir hextölu. Annars ef að inntakið er H, þá varpa ég hex yfir decimal. Nú ef það er hvorki D en ég H, þá prenta ég þetta hérna, invalid option.
og þessi skref hérna undan á ég endurtaka þanga til að inntakið x og þá hætti ég. Og raunverulega þessi virkni þarf að þá raunverulega keyrast að stað í þessu meinfalli hérna. Og þannig við getum sagt sem svo að það sem þarf að gerast hér eitthvað á þá leið að við þurfum að þetta fall displace a menu gets input from user and displays result. Sko, þetta hljóma nú dáttið viða mikið hlutverki falli en það í lagi þar sem aðalforritið að ræða. Vegna þess, eða aðalfallið. Aðalfallið hefur það hlutverk raunverulega að keyra alla megin virknina og þess vegna verður hlutverk þess fals dálítið viða mikið. En við þurfum eins og að passa okkur á föllin sem við skrifum sem að meinfallið notar að það að þau föll hafi mjög afmarkað og skýrt hlutverk. Nú, hvað segir hérna algoritmurinn? Displays a menu. Nú, er það ekki þá bara fyrsta sem við þurfum að gera? Við þurfum þá hérna eitthvað fall sem við getum kallað bara display menu og hérna kvartar Visual Studio Code yfir þessu vegna sem ég náttúrulega ekki búin að skilgreina þetta fall þannig að þá get ég bara farið hérna upp og sagt já búum það til hérna display menu og hvað gerir þetta? Já, þetta bara, ef við segja bara hérna shows a menu to the user og samkvæmt lýsingunni í á mými þá eigum við að skrifa þetta út hérna d decimal to hex, h hex to decimal og x fyrir xin og það er svona ný lína hérna á undan Þannig ég gæti ef ég ætla svona útfæra þetta bara svona beint af kunni þá segi ég hér já ég þarf að prenta einhverja nýja línu ég get prenta hérna út d fyrir decimal to hex var það ekki svona decimal to hex og h fyrir hex to decimal svo var það úps x fyrir exit og núna á þessu tíðanpunkti ég búin að útfæra bara þetta fall displays menu sem að prentar eitthvað á skjáin og í staðis að halda núna áfram að fara að forrita meira þá rétti vinnugangurinn sá að prófa það sem ég komið með. Þannig að nú vil ég bara prófa að virkar þetta forrit sem ég búin að skrifa og það virðist ganga, sjáum við það skrifar út hérna decimal to hex með einni línu undan hex to decimal og x fyrir exit og gerir ekkit annað vegna þess að ég náttúrulega ekki búin að forrita neina aðra virkni hérna í forritinu. Nú, þannig að ég raunverulega búin með þennan hérna hluta, displays a menu. Næsti hluti þá get input from user. Ég get náttúrulega gert það bara með því að kalla á einhvað input er það ekki og þar átt að vera enter option var það já. Þannig að ég get skrifað það hér. Enter option, svona option áttu þetta vera og ég þarf þá að taka við því einhverju breyti þetta muni að input skila string þannig að ég ætla að taka við því bara einhverju breytunafni sem heitir option muni það að hafa breytunafnin skýr og þannig að þau lýsi því sem að verður að þau lýsi því sem þau halda utanum að geyma og
svo get ég á þessum tímapunkti já, ég er að hugsa hvort ég ætti að setja þetta í fasta hérna stags, svo kannski aðeins bíða með það, kemur kannski á eftir semst, ástæðan fyrir ég vil gera það og hér segir já, við erum þá búin að forrita þennan hluta hérna get input from user ef að inputið d þá executum við decimal to hex þannig að hérna þurfum við þá bara einhverja if-setningur það ekki if option er sama sem d þá eigum við að keyra eitthvað fall sem að eða framkvæma þetta decimal to hex þá virkni en í stað þess að forrita það beint þá get ég bara einfaldlega að prófa þess að vera vissum að þetta bara er lógikin sér rétt hjá mér þá prenta ég bara hérna eitthvað d annars elif option er sama sem hvað var það h þá ætli ég að prenta hérna h annars, já, else þá verða hvorki dnh þá get ég prentað út invalid option eða ekki svona þannig ég raunverulega að forrita þessa þrjá línur hérna En án þess að forrita fullu hvaða þýðir að, að executa decimal to hex eða hex to decimal, ég bara prenta hérna d og prenta h. Og nú vil ég bara vera viss að þetta gangi hjá mér. Ef ég slæ inn d, þá skrifast út d. Ef ég slæ inn h, þá skrifast út h. Og ef ég slæ inn bara b, þá kemur invalid option. Þannig að þessi logik virðist verið í lagi. Og þannig að nú ætti ég raunvilega bara að fara að skoða hvað gerist, hvernig á ég að forrita þessa aðgerð hérna decimal to hex. Já, ef við skoðum leiðbeiningarnar, ef að d er valið, þá þarf notandinn að slá inn einhverja tölu, decimal tölu, sem á að breyta í hex. Þannig að ég þarf frekara inntak er það ekki. Þannig að nú ætla ég bara að sleppa því að vera að prenta eitthvað út hérna. Og ég þarf að byrja notandunum að slá eitthvað hér inn. Og ég ætla að kalla bara decimal integer hérna. Eða decimal sem hefur tæðið int. Og það niðurstaðan af því að kalla á input fallið með decimal number og breyta því í integer og þegar ég komið þá tölu þá get ég nota það til að til að breyta henni yfir í hextöluna og það sem ég ætla að gera hér að ég ætla að prenta niðurstöðuna á þessa leið the hex is og ég ætla að nota svona format string býðum við hvað eitthvað líkla búið skrið þarna svona format og niðurstaðan er það sem að ég ætla sem sagt að það sem ég ætla til að koma hér inn fyrir í staðin fyrir hennar slaufisvega er niðurstaðan að kalla á fallið sem okkur var gefið að ætti að heita decimal to hex string og ég sendi þessa tölu dekkint inn og nú kvartar Python yfir því að decimal to hex string er ekki útfært og það passar
ég ekki búin að útfæra, þannig ég get gert það hér, decimal to x-string, það tekur inn einhver decimal sem að taga inn integer, og í augnablikinu, af því að ég veit ekki, af því ég vil búa þetta til smán saman en ekki forrit allt í einu, allt í einu, þá ætla ég bara að láta þetta fall skila bara einhverjum streng, þetta á að skila streng er það ekki return ef að segja bara ok í bili en hvað ætti þetta fall að gera samkvæmt lýsingunni þá á þetta fall að return the hex string corresponding to the given decimal number eða ekki þetta sem á, það það sem fallið á að gera en í augnablikinu ég raumlega með þetta sem eins konar stubb eða það sem eins konar kalla stubbs það að segja þetta gerir raumlega ekki neitt þetta skila bara hérna eitthvað ok og ástæðan fyrir því að gera svona að ég vil bara sjá hvort að lógiki mín sé í lagi á þenni fyrir að forrita þessa virkni að fullu þannig að nú get ég prófað þetta aftur ég ætla að velja d fyrir decimal to hex þá kemur enter þá kemur decimal number já og ég slæ inn hvað ég var að segja 10 og the hex is ok, kemur tilbaka þannig að virknin hérna í lagi það aðalmálið, það raunverulega það sem ég að prófa í augnablikinu þannig að næsta verkefni raunverulega það að fá decimal to hex string til að virka það að segja að það skilir raunverulega hex stringnu sem að passar við þessa þennan integer sem kemur hér inn og það var gefin ákveðin algoritmi í lýsingunni Og ég ætla aðeins að fara bara yfir það hér að ég búin að skrifa, ég búin að taka hérna dæmi hvernig þessi algoritmi virkar. Til dæmis decimal 2, ef við byrjum á þessu hérna, decimal 2 hex. Segjum til dæmis að við séum með töluna 64 í decimal og við breytinni yfir í hex. Það sem við gerum þá, við framkvæmum heiltöludeilingu með 16, vegna þess að hex jú base 16. Og út úr því kemur 4, og en við tökum jafnframt módulusinn á 64 og 16, Og það 0, sko 4 sinni 16 er nefnilega akkurat 64, þannig að módulusinn 0. Svo framkvæmum við þetta aftur, við tökum raunverulega töluna sem var niðurstæðinu í heiltöludeilingunni, gerum aftur 4 með heiltöludeilingu 16, það 0, og gerum síðan 4, já hér á reyndar að vera módulus, 4 módulus 16, það 4, og að því að við erum komin niður í 0 hérna þá hættu við en hver niðurstaðan hún raunverulega hún 4-0 það að segja við tökum þessa stafi sem að við vorum með sem við byggum til með módulus virkjanum og lesum það í öfugri röð þannig að 4-0 en ekki 0-4 þannig að niðurstaðan að þessu 64 í decimal 40 eða 4-0 í hex annað dæmi hérna starra, með stærri tölu talan 1-2-3-4 eða 1234 við tökum heiltöldelingu með 16 það 77 sinnum, þið getur sannfært ykkur það en tökum jafnframt módulu sinn það 2 sko 77 sinnum 16 eru 1232 þannig að afgangurinn 2 Nú þá tökum við þessa tölu 77 hérna, gerum aftur heildeldelingu með 16, út af því kemur 4 og við gerum módulusinn líka og það sko 4 sinni 16 eru 64, þannig að afgangurinn 13 hérna, en 13 með d í hex, við þurfum að breyta decimal þarna í hex og svo gerum við aftur hérna tökum þessa tölu 4 hér og notum heildeldelingu með 16 afgangurinn það 0 sinnum en módulu sinn gefur okkur 4 og þá hættir algoritminn vegna sem við erum komin niður í 0 og hver niðurstaðan
result er einmitt 4D2. Við lesum þetta í öfru röð. 4D2. Þannig að þetta er raunverulega algrími sem við þurfum að útfæra í þessu decimal to hex string. Þannig að við þurfum að byggja okkur eitthvað svona hex string sem að við skilum tilbaka. Þannig að ég ætla að eiga mér hérna eitthvað sem heitir einmitt hex string og bara hann tómur. Þetta empty string hérna í upphafi. Og algoritmin segir að svo framalega sem að talan sem vinnum í höndunum ekki orðin að nulli, þá gerum við eitthvað. Þannig að ég get sagt sko while decint er stærra heldur en 0, þá gerir ég eitthvað. Og hvað gerir ég? Ég bæti við hexstrengin niðurstöðunni að ég konvertera niðurstöðun af módulusvirkjanum. Þannig að sko ég ætla að búa mér til annað fall hérna sem ég kalla decimal to hex karakter og ég ætla að senda hérna inn módulu 16. Þetta þarfnast nú aðeins skýringa. Sko, decint módulu 16 er það sem við vorum með hér. Þessi virki hér. Það getur komið út úr því tala eins og 0 eða 4 eða 2 eða 13 en ég þarf að fá hex töluna sem samsvarar þessari decimaltölu. Þannig að til dæmis þegar ég fæ 13 þá þarf ég að komast að því yfir í D. Þannig að það er það sem ég vil að festa fall hérna geri að það taki hex karakter eða fyrir ekki það taki decimaltölu og konvertir yfir í hex karakter. Decimaltalan er einmitt niðurstaðan af því að beita módulusvirkjana hér. Þannig að ég þarf að forrita þetta fall. En áður ég geri það, þá þarf ég að klára þessa vælíkju hérna og næsta decint sem að ég ætla að beita þessari conversion á er decint módulus 16. Fyrir ekki módulus, heldur heiltöludeling 16. Og svo ætla ég hérna að skila þessum hex string tilbaka. Ok, þannig að ég þarf að definera eða skilgreina þetta fall sem heitir decimal to hex strengur. Karakter segi. Það tekur inn decimal tölu og alltaf gott að skrifa þessa docstrings, hvað fallið er að gera þetta returns the hex character corresponding to the given decimal. Já. Nú. Sko, það eru svo sem ýmsa leiði til að útfæra þetta en ég ætla að fara hérna eina leiði sem myndi aldrei svona stutt. Það er að segja ef að decint talan sem kemur inn er á þessu bíli hérna 0-9 þá ætli ég einfaldlega að skila þessari tölu en breytin í streng vegna þess að já að skila erum vel að karakter og þá verður þetta bara strengu sem inni heldur einn staf
Vegna þess að sko, ef að decimaltalan er á bilinu 0 til 9, þá er hextalan líka á bilinu 0 til 9. Hins vegar, ef að talan er á þessu bili hér, hún er á bilinu 10 til hvað, 15 eða ekki, þá ætla ég að skila, og nú ætla ég að nota smá trikk, Það skrifa þetta upp og skýra þetta síðan út, ekki, svona, 55. Hvað í ósköpunum ég að gera hér? Sko, ég hefði geta verið með hérna if-else-setningar sem segir að ef að talan 10, þá skila ég A, stafnum A. Ef að talan 11, þá skila ég karakternum B. Ef að talan 12, þá skila ég karakternum C og svo framvís. En ég get gert þetta hérna í einni setningu með því að nota mér það að ég veit að A stóra A best að skrifa það hérna í kommenti. Ef að munið það að maður skrifar kommenti verður ekki ljóst hvað maður að gera. Það ekki ljóst endilega gagnvart lesandanum hvað þessi setting gerir. Sko, kar af 65 er A. Við getum prófað þetta í Python túlkinum ef við gerir kar af 65 er A vegna þess að sko 65 A, stór A í ASCII-töflunni er númer 65. Þannig að ef ég legg 10 við 55 þá fæ ég A. Ef ég legg 11 við 55, þá fæ ég B, stóra B, og svo framvegis. Þannig að svona get ég gert þetta í einni setningu. En það ekki draf því raunverulega að gera þetta á hinn mátan sem ég verið að tala um áðan, að vera hérna með if og else if setningar, eða elif setningar, sem að tekka á sérhverjum staf fyrir sig. Og... Það auðvitað möguleika inn í þetta komi hérna tala sem ekki leyfileg hextala, sko. Hvað ef við kemur inn tala eins og 16, hvað á ég að gera þá? En að maður þarf ofta að hugsa svona jaðatilvik, ég ætla bara að hafa það þannig hérna að ég skila hér, já ég þannig að mér ekki eitthvað else, ég get bara sagt hérna, return, ég ætla að skila none. En það að segja, returns the hex car corresponding to the given decimal or non if invalid. Þess, þá skila ég bara, non er þarna svona bara stendur fyrir það að það hafi raunverulega komið upp villa í fallinu. Af því að hann fekk inn þá einhverja tölu hérna dekkinn sem að sem ekki leyfilegt leyfilegur hex eða leyfileg hex tala. Nú, verðum við ekki að prófa þetta núna, sjá að því að við nú erum búin að forrita þetta alltaf vikni, hvað gerist núna? Ef við segjum hér d fyrir decimal, decimal number 12, þá fæ ég hexi c. Ef við segjum decimal number 64 það fæ ég 0,4 aha 0,4 þetta er öfugt hjá mér og ef ég prófa hérna það sem ég var með áðan hvað var það d decimal number 1,2,3,4 þá fæ ég 2,4 í staðan fyrir 4,2 já það var vegna þess að eins og í dæminu hérna, þá þarf ég að skila þessu í öfuri röð, 4D2. Virknin, eins og ég skrifa það, það bætir alltaf, byrjar að skrifa, 2 bætir svo D við og bætir svo 4 við í lokin. Þannig að það nú ekki mikið sem þarf að laga hér. Í stað þess að skila hextrengnum hérna þá get ég nota þetta sem við lærðum í þegar voru að tala strengi að til að
skil einhverju öfugri röð þá var það svona mínus 1. 2.2. mínus 1. Og nú ætti ég að prófa þetta aftur. Decimal ef ég ég með tölunum 64 þá fæ ég 40 núna. 1234 þá fer 4 í 2. Já nú þetta rétt. Ok. Þá erum við komin að seinnafallinu hérna í main. Við erum búin að útfæra þetta hérna decimal to hex. Nú ef optionin H, nú þá gerum við eitthvað sambærilegt er það ekki. Þá þá notandinn að slá inn tölu hex string, þannig að við skulum kalla þetta bara hex string, er sama sem input hex, já við skulum hafa þetta hér í einföldum gæsalöpum, hex number, svona. Nú þarf ekki að breyta þessi einhverju integratölu vegna þess að þetta er hex number er strengur sem við tek við hérna í breytun hex string og svo ætla ég að gera eitthvað sambærilegt og ég gerði hérna áðan. Prenta síðan niðurstöðuna þessi afritun tókst nú ekki Ctrl C svona þannig að þá segi ég decimal niðurstaðan að kalla á fall sem að heitir hex string to decimal og það tekur við þessu hex string hérna sem notandi sló inn svona ok og þá þarf ég að forrita það þannig að það heitir hex string to decimal tekur inn hex string og ég þarf að setja hérna docstring returns the decimal corresponding to the given hex string ekki og við skulum líka láta það skila hérna ups return none if the hex string is invalid svona Nú, þá erum við raunverulega komin að því að erum við algoritmanum sem við þurfum á að halda til að geta gert þetta og það þessi hluti hérna hex to decimal að við skoðum bara töluna 4 í 2 sem við vorum hérna áðan sem við vitum að 1234 þá það þannig að og þetta eitthvað sem við hafa lært í tölvuhugun erum við að bæði decimal to hex og hex to decimal að við tökum þessa tölu hérna 4 við margföldum hana með 16 í tilteknu veldi og veldi stýrist af því hvar hversu langur strengurinn og við byrjum hérna lengst til hægri þá það 0 stýðir í fyrsta sæti og fjarkinn í öðru sæti þetta nefnilega sætist númeri þannig þetta verður 4 sinnum 16 í öðru veldi vegna þess að 4 í öðru sæti
plus 13, af því að d er 13, sinni 16 í fyrsta veldi, plus 2 sinnum 16 í 0. veldi. Og ef maður reknar upp á þessu, þá færa maður 1024 plus 208 plus 2 sem 1234. Þannig að þetta raunverulega algrímið. Það sætisnúmerið sem skiptir máli hérna. Fjórir í öðru sæti, d í fyrsta sæti og 2 í 0. sæti. Þannig ég þarf að ítra mig í gegnum þennan hexstreng sem kemur inn og einhvern veginn búa til summuna í sérhverju skrefi, að bæta við summuna í sérhverju skrefi. Þannig að eiga mér einhverja hérna breytu sem heitir decksum, sem uppalega hefur gildið 0. Og ég þarf líka að vita hérna lengdina strengnum. Það geyma það hér í einhvers sem ég kalla hexleng. Og því ég get kallað á fall sem heitir len fyrir strengi sem að gefa mér lengdina á þessum streng. Svo ætla ég að nota forlykju og ég ætla að nota svo kallað enumerate og kosturum með enumerate er það að ég fæ bæði indexin og gildið þannig ég get sagt for index, comma, hex, car, in enumerate af hex streng. Hvað þýðir þetta er númerið raunverulega? Það þýðir það að ég sér hverju ítrun, þá fæ ég bæði sætisnúmer eða indexin og stafin. Þannig að í fyrsta skipti, ef við tökum strengin 4 D2, þá verður indexin 0 og karakterin verður 4 í annar ítrun líkkinu verður indexin 1 og karakterin d og í þriðju ítrun verður indexin 2 og karakterin verður 2. Þannig að númer 1, við sjáum að sko, þetta er sambarlegt að vera með forlíkju sem er svona, for hex karakter in hexstring, en þetta gefur mér bara aðgang að sérhverjum karakter, 4 d2, en ekki indexinu sjálfa. Þannig að þetta gefur mér indexin líka. Og þá er spurningin, hvernig get ég komist í, hvernig get ég breytt þessum karakter yfir í decimal, eins og ég verður 4 verður bara 4, en d verður 13. Þannig að nú þarf ég eitthvað svona, einhverja conversion, og ég ætla að kalla þetta hérna deck value, er sama sem niðurstaðan af því, að kalla á fall sem heitir hex karakter 2 decimal þannig ég sendi þennan karakter inn og þetta fall hefur þá hlutverk að breyta tilteknum hex karakter yfir í decimaltölu þannig að hlutamist talan d verði 13 og hérna ætla ég að segja strax ef að ég fæ eitthvað tilbaka sem er non þá veit ég að það er einhver villa sem átti sér stala þá er bara að skila non hérna þá virkar ekki þá tekst ekki að konvertara hexstreng yfir í decimal en ef það allt er í fína þá verður summan mín það byggja hana svona upp að hún verður gildið á ég bæti við summuna mína með valjúnu sem ég fekk hérna sem gæti heldur með sem verið hérna 4 í stengnum 4 D2 og ég margfalda það með 16 í veldinu veldi er 2 hérna tvæstjörnur hex len mínus index mínus 1 þetta nú daldi flókið og en ef við aðeins skoðum þetta og það er ekki dörult að koma upp með þetta svona yfir fyrstu atrunum að þið myndi örgulega þurfa kannski að dýpaka þetta þess að finna þetta út en ef við tökum bara strengin sem vorum með hérna áðan sem var sko 4 D2
þá verður þetta deck value 4 fyrst og við erum að breyta, þá stendur hérna 4 sinnum 16 í einhverju veldi, það var það sem við vorum með hér 4 sinnum 16 í einhverju veldi og ég þarf að fá út veldi 2 hérna lengdin á strengnum 3 indexin í fyrstu ítrun 0 þannig ég fæ 3 mínus 0 mínus 1 sem verður 2 í næstu ítrun verður stafurinn d og þá erum við búin að konverta því vonandi yfir í 13 og þá stendur 13 sinnum 16 í fyrsta veldi eigum að fá út 13 sinnum 16 lengdin 3, indexin orðin 1 3 mínus 1 mínus 1 gefur þá 3 mínus 2 sem 1 þannig að þetta virkar Ups. Og það þessu við sem við þurfum að gera þá í lokin það að skila þessari sömu hérna og en við erum ennþá eftir að forrita þetta fall hex karakter to decimal það líklega síðasta falli sem við þurfum hérna hex karakter to decimal það tekur inn hex string og hvað gerir það þetta returns the decimal corresponding to the given hexadecimal karakter ég fæ hérna já, karakter einmitt ég fæ hex karakter hér inn og ég ætla að skila tugatölunni sem að samsvara henni hvernig geti gert það ég ætla að breyta hérna hex karakter yfir í upper bara þannig að sko ég gæti nefnilega fengið ég vil að forriti virki bæði fyrir upper og lower case ætla að breyta þessu í upper hérna og ef að hex karakterinn ef hann digit það þýði það að hann byrja 0 til 9 og þá bara breyti ég honum í end eða ekki breyti honum bara í int annars ef að hex karakterinn a, b, c, d, e eða f og ég gæti náttúrulega að tjekka það á því hvort hann sé a, hvort hann sé b, hvort hann sé c og svo framvegis ég ætla að nota mér svona ákveði shortcut í því ég eiga mig bara fasta í það sem heitir letters þá og ég skilgreini nú eftir þá skila ég og nú ætla ég að nota andstæðinu við það sem ég gerði áðan ég notaði kar áðan nú ætla ég að nota ord svona og af hverju virka þetta vegna þess að ord af a is 65 og a is 10 in decimal þannig að ef ég með hex karakter sem 65 fyrir ekki ef ég með hex karakter sem a stóra a, ef ég tek orð af því þá fæ ég 65 og dregi 55 frá þá fæ ég 10 og ef ég með b þá fæ ég 66 og ég dregi 55 frá og fæ 11 þannig þetta er andstæðan við það sem ég var að gera áðan því ég notaði líka hennan í 50 þessa tölu 55 hérna nú annars ef þetta hvorki digit neð í hex letters þá einhver villa sem átt sér stað skila nönn
Hvað er þetta hexletters? Við þarf að skilgreina það. Það fasti. Þannig að hérna ætla ég að mér uppi. Hexletters. Það einfaldlega A, B, S, E, D, E, F. Þetta eru leifilegir hexletters. Þannig að það sem ég gerði hér, ég tjekkaði bara á því ef að hexkarakterinn stak í hexletters. Þá beiti ég þessari conversion. Nú, ég nú búin að forrita dálítið þarna, þannig að eins og þetta við prófum þetta núna. H, hex.dsml. Hex number 40. Það 64. Það virkar. Hex number 4D2 1234. Þetta virkar. Ok. Þannig að það sem við erum búin að gera hér að forrita decimal to hex og hex to decimal. Við eigum raunverulega eftir þennan hluta hérna. Repeat until input er saman sem x. Við takk eftir því að þegar ég að keyra forrita þá get ég bara að prófa eitt streng í einu. Vegna þess að ég ekki búin að útfæra neina lykkju þennan. Þannig að það vantar í aðalforritið okkar þannig að mögulega geta bóðið notandunum upp á að prófa þetta aftur þannig að mér vanta bara vælíkju hér er það ekki bara á meðan að option ekki sama sem x þá gerum við þetta hérna og þá þarf ég bara að passa mig í lokin að displaya menjúin aftur og byrði aftur option. Svona. Og prófum það. Decimal to car hérna to hexe 10 og nú fæ ég aftur menjúin. Og H X number eitthvað 55 fæ 85 svo hýtti ég X fyrir exit þannig að nú þannig að það var raunverulega sjá við einfalt að útfæra líkjuna því ég var búin að útfæra allt annað núna þegar maður búin að útfæra forritið þá alltaf gott að kíkja á það aftur og sjá það eitthvað sem maður getur gert betur getur einfalda viðhald til dæmis á því. Nú eitt af því sem að ég talaði áðan sko kannski væri gott að hafa enter option hérna sem fasta og þannig að það sem ég á við að segja bara hérna köllum þetta bara prompt hérna að því að sko þetta endurtekið hjá mér það kemur bæði fyrir hér og hérna og þá myndi ég segja hér uppi svona. Annar möguleiki sem að væri sá að setja þetta í einhvers konar formatstreng og prenta þetta út hérna þannig að sko D-ið væri kæmi úr fasta vegna þess að líka að hérna erum við í sjálfu sér að harkóða D hér, H hér og X hérna. Bara sýni ykkur kannski hvað sé ávið með þessu að segja ég gæti búið mig til eitthvað hérna uppi sem að hvað ég var að segja það? DS to hex option það einmitt D hex to des option það h og exit option er sama sem
x. Og þá get ég nota hérna hér. Þá nota ég fasta minn exit option hér. Þetta þá hérna ds to hex option. Og þetta hex to ds option. Akkur þetta betra? Ég það vegna þess að ef ég þarf að breyta af einhverjum ástæðan ég vil ekki það standi d hérna fyrir framan eða h, þá get ég notað og get ég breytt þessum föstum bara hérna uppi og þá myndi ég vilja raunverulega að þetta breyttist líka d, h og x hérna og til þess að geta gert það þá myndi ég þurfa að breyta því hvernig display menu er skrifað út í stað þess að hardkóða d hérna þá myndi ég þurfa að búa til einhvern streng sem heldur utan þetta þannig að þetta prentist bara allt út í einu með og nýti sér deck to hex og hex to deck og enda þetta þannig að ég sýni ykkur það að ég get þá bara búa mig til eitthvað sem heitir menu hérna strengur það nota hérna þetta sem svona svo kallan f-string og ég ætla að prenta sérst new line á fyrst vegna þess að það kemur tóm lína hérna sjáðu það prentast tóm lína hér til að hafa new line fyrst svo ætla ég að hafa deck to hex option sem þá þetta d hérna sem kemur svo á að koma hvað punktur á eftir því svo kemur decimal to hex það það sem kemur hérna og svo á að koma ný lína eða ekki og eftir þessu, þannig ég ætla að gera hérna new line hér og eftir það kemur hex to des option sem þá þetta h hérna og á eftir því kemur punktur svo kemur hex to decimal og á eftir því kemur new line þá ég búin að prenta út hex to decimal og svo kemur ný lína og síðasta sem kemur þá hérna exit option og punktur á eftir því og svo kemur exit og svo ætli ég hafa eina nýja línu hérna að lokum sem raunverulega ég hefði átt að hafa hér hérna eina nýja línu samkvæmt lýsinguna það átt að vera ein lína hér tóm á eftir þessu ég skýti henni inn hérna í alveg í lokin hérna. Þannig að þetta svo kallar f-string þannig að hvað gerist já, hann búinn til með því að nota þessa fasta, þannig að deck to hex option d, því set d sett hérna inn hex to deck option h, þannig að h sett inn og svo x sett inn þannig að ef mér býð til þennan streng, þá get ég einfalda þetta hérna og sagt bara prentaðu bara menu strengin hérna svona prófum það og nú sjáðu þetta kemur rétt decimal to hex 10 og svo framvegis og hver þá kosturinn við þetta akkur í óskóknum var ég að færi þessar ræðingar ég ef af einhvernum ástæðum ég breyti forritunum þannig að des to hex option verði a og hex to des option verði b og breyti þessu bara hér keyra aftur og þá sjáðu þið A ég venta option A og allt virkar B og X